Nos a comprende cu boso tin poco reto pa cu e e e Welcome Plaza ki nan dilanti di waf. By the way, awe waf ta mane celebra. Awe Aruba ta ricibi cu e me Allure of the Seas. Te crucero of un di e cruceronan di mas grandi di mundo, ta di di cinco mas grandi di mundo, awe a yega Aruba. Bo a comprende cu el a drenta djatras, no? Djatras. En reverse. El a, anto el a, el a, el a, el a draai basta santo blanco pasobra el a mas hende a bisa mi, mi amigunan di boto ta bisa mi, Ombo, ta hopi santo blanco a lanta bin halto ke men den, ke men den, kon ku bai bin? E ta suficiente ku ba, pero tog el a draai e santo. Si, si ku mi por carga kuenta di 6000 hende, masha hopi hende. Basta hende pa mira. I ta sali djaki si ku mi bai Kòrsou, no? Mi sa kon bon klientenan ta ta asi, pero nos no tende wei. No, awe nos lo tende, awe awe nochi, awe tardi nos Paso, sa. a bin hopi barko, pero ta tur ta meskos. I e e e e bon notisia ku mi a komprondé ta ku normalmente nan ta drenta bai sinku or, seis or di tardi, e ta keda te dies onor di awe nochi. Esei ta un bon kos. E ta keda largo ku pasahe hendenan por dinner ainda na Aruba den restauranten etcetera, entonces ta keda tiki lat. Ke men e e e e tempo pa bende ta mas. Bo mira e poko imagen awe, nos a mira rei di busnan ku a yega awe pa drenta paden. I no un bus, ni un kompania, diferente pasobra aki tin kuminda pa tur hende. Anteori e el a drenta pa asina nan por saka e pasaheronan, turistanan ku a boek nan tour. Mi a mira awor mi amigu Marbenz ta smile so awe so. Mi a mira su walking tour, hendenan ta kanda na gang. Kargá. Kargá. Nan ke konosé Aruba. Pa asina konosé. Pero den tur e bon notisia aki ku nos ta hopi orguyoso i hopi kontento pa tur hende, pa ekonomia di Aruba nos mester di dje. Pero den tur e bon notisianan aki tin kona ku no ta bayendo bon. I e bishita di Allure of the Seas no mester tapa tampoko i hasi manera ku tur kos ta oke. I e problema aki no ta kulpa di turista no. E ta e kulpa di maneho di gobièrnu. I den e kaso aki spesífikamente bo por komprondé dilanti port di waf, e waf di krusero, bo tin e kioskonan ku nan a traha bèrdat e tempu aya nobo, bunita, profeshonal. Nos a kòrda atras di stashon di bus tin yen di e kioskonan ménos bunita, di palu i kon ku ta. Tempu di gobièrnu a bisa no, eliminá nan pasobra nos ta un destinashon di sinku estrea, nos ke traha nos mes un kioskonan di beton, di blòki, kos bunita, trae un rei ku paver, tur esei ta hopi bunita. E idea i e vishon nos no tin problema kuné, pero ta parse segun mi ta komprendé awor ku e naleving òf e mantenshon despues a keda manera ku tur kos ta keda na Aruba. Nan ta habri un edifisio, kòrta sinta, saka shen diesdos potrèt i despues nunka mas nan ta bini na edifisio. I in the meantime añanan a pasa i e edifisionan keda para einan ku ta wòrdu usa tur dia, turista etcetera, krusero i Nada ta sosodé i a yega na un nivel, segun mi ta mira i pará, señora, ku ku ni baño no tin pa e turistanan, ni pa boso ni pa turista. Basta di e baño t'ei. Ta funshoná, ta funshoná. Anto no un, tin tres. Tin tres. I tur ta dañá? Tin un pa hende hòmber, un pa hende muhé i un pa ròlstul. Dos di nan nunka wòrdu habrí. Hesus. Anto un so ta wòrdu, eigenlijk e ta wòrdu mal manehá, paso e persona ku tabata Tin e kiosko ku ta wòrdu usá komo baño, ta habri un e ora un so mester wòrdu hasi limpia e mantenshon ta di un so. Tempu e tempu aya. Despues di pandemia nunka mas e bañonan wòrdu habrí. Dos aña kaba. Aha. No tin awa, no tin koriente. Dus imaginá bo i kada bia awe mes Allure of the Seas ta yega Aruba. Bo sa ki bèrgwensa nos ta pasa einan na Welcome Plaza ora ku gewoon tin kualkier barko òf kualkier turista. Ami ta bisa mi ta haña asina, e ta asina inkreibel ku nos kiko mas nos mester realisá ku nos turismo ta e úniko pilar. Ban hasi tur lokual nos por pa duna nan un mihó servisio. Awor aki nan tur dia, no un ni dos, hopi turista ta pidi nos einan un baño. Anto kiko nos mester bisa nan? We are sorry, we don't have. To teniendo tres baño einan. Esei ya ta el colmo de los colmos. Nos a pidi, nos a suplica, nos a yama. E ta na altura cu nos no tin un baño. Es mas, tin hopi comerciante cu ta cuminsa traha di shetor di mainta. Dus e ta cuminsa einan di shetor di mainta, e ta keda te dies or djanochi. Unda e ta bay un baño? Anto era kico nos ta yega na e momento cu mester usa un hemchi anto despues bay bente afo of. Cual hopi di nan aparentemente esey ta e unico forma cu nan por haci. Paso bo no por tin personanan cu ta trahando anto nan mester keda sin usa un baño. E no ta e no ta nor mi no sa den ki cabes e ta cu e ta gewoon e no ta logico. Oma como di cu esunnan cu ta responsabel pa bosnan y nan of pa e Welcome Plaza ta dip. Bosnan a yi papia cu dip? Nos a yega di papia cu dip, nos a bai personalmente, nos a yama na telefon, nos a manda carta, nos a manda emails. A yega gewoon un momento cu nos no ta haña contesta. Nada. Nada. Añas. Nos a cuminsa na 2018 y asina cu nos a wak tur locual eigenlijk nos a wordo priminti di e kiosk, nos ta wak cu nos no ta hañando atencion, ora nos a cuminsa bay dep, cuminsa manda carta, nos tawata tin diferente retonan cu portanan di e kiosknan, no tin parts, no tin onderhoud, no tin nada, pero semper cu nos a manda un peticion of yama, nunca nos a haña un contesta. Y bosnan ta ta na unda bos ta paga huur? Na dip? Na Financiën. Pero pa dip? E ta wordo pasa, bo mester pone Welkom Plaza e number di bo kiosk. Ya. Y ma como de bosnan ta paga mas cu e kiosknan na e e parti fruta unda antes ta bende fruta, dilanti Royal Plaza? Si, e ta prac un tiki mas, e ta casi dobel. Holo. Anto, na cuminsamentu nan a bisa nos cu nos ta wordo considera mane un mall. Dus e ora e ta tanto per vierkante meter mane un mall den vecindario. Pero, atrobe mi ta bisa, con bo sta compara pasobra nos no tin nada ke ver cu un mall. Pa cuminsa, nunca nan a keda full cla cu locual nan a priminti nos. Nos a wordo priminti nos ta haya schermnan dilanti e portanan, paso Patrick ta gewoon increibel pa bo bisa pero ta berdad. Si awa yobe, si bo mester sali pafo muha pa bo por cera e pa bo baha e rolluik. Paso awa ta drenta paden di biaha. Nos tin problema cu Comehijn, awa ta yobe den e kiosknan e ta e ta drenta, nos mester cera esey ke men un dia temporada si tin ban bisa un siman cu awa ta yobe tur dia practicamente bo no por habri. Nan a primintí asina tanto kos, pero no nos a wòrdu primintí ku nos ta bai tin un sound system meskos ku di Kaya Grandi ku músika típiko wal kual nos lo ta deseá. Bo sa pa ora ku un turista bin bo ta wòrdu invitá pa yega na un isla den Karibe, nada di esei nos tin. Nan a primintí nos ku nos tin wifi, nos ta bai tin security. Nada di esei. Awor akinan nos a kuminsá enfrentá un otro problemátiko ku e kiosnan ta wòrdu forsá i kibrá. E porta. Tin ya ta dos di nan a wòrdu kibrá. Anto era entre tur nos mes a buska un persona mientras tanto pa keda kuida henter anochi, pasobra bo ta kuminsá haña ya e vandalismo ta. Lanta kabes. Lantando kabes, anto nos ta purba di evitá esei, dus entre nos tur pa nos reuní i pero e tristu ta ku nos ta pidiendo añas pa nan skucha nos. Último ku nos tabata tin e rueda di prensa, nan nos a haña e meneer Semeleer ku a skucha nos, nos tabata asina kontentu paso Por fin nos haña un hende pa scucha nos y tabata mustra cu nos ta bay keda cla cu tur e problematica akinan. Pero despues ora cu gobierno a cay e ora eynan nos a bolbe keda na cero. Eso si. Y bo ta yama, bo no ta haña niun contesta gewoon. E ta increibel cu full un departamento, mi no ta bisando si ta general, pero den nos caso, sigur di Welkom Plaza nos por bisa cu Nos no tin ningun atencion di Departamento di Infrastructura. Kico ta un solucion, segun bo, señora Maldonado? Wak, nos a, locual nos a pidi biaha pasa, pa nos tin un comunicacion cu dep, cu DOW. Nos kier hacié e lugar ei bunita, cu bo ta dre, turista ta yega, bo ta haya musica, manera si bo pensa mi ta bay un isla di Caribe. Un hende ku nunka a biaha yega Aruba, bo ta pensa bo sa un steel pan, bo ta yega bo ta haña hendenan sonriente, bo ta haña welcome, welcome plaza no tin niun kaminda ku tin un nòmber, di leu bo ta wak e man'é gewoon man'é poko lugá ku bo no sa kiko nan ta. Ora ku turista e krusero yega bo no sa kiko e ta. Nos ta ta kier a pone welcome plaza, pone mata, lus di koló, ambiente, bo sa? Dushi, atraktivo. Hasié mas gezellig pa nos i pa tur e turistanan. Un ta un idea pa e koki pasa pa bou apa. Pero na ohalá por ta esei ta un solushon. Pasobra gobièrnu tin man pegó ei. Mi sa i p'esei nos ta pidi wak nos mes lo kier hasié hasi di nos parti. Pero nada no mag, nada no por. Nos a yega durante e e lunanan di pandemia ku nos a nos a pidi ku ya nos tabata será durante tur e tempu nos a haña un dispensatie. Despues el a wordo publica den corant cu si tur cos a keda cla, pero esey nos no tine full cla kico ta bay ta. So nos a pidi un vermindering di huur debi na tur e mankamentonan cu e kiosknan tin. Nos a wordo priminti cu nos ta bay, nan ta bay traha riba dje cu dep, pero te ainda nos no a haya nada I ningun resultado ni ningun nada concreto. I i i i den e caso aki bosonan ta keda yori loke bosonan ta pidiendo awo un forma pa kisas haña un oido di gobierno bosonan a manda Esey ta un locual carta pa nos ta minister? si paso ultimo cu nos a bole yama siman pasa nan a bisa nos cu te ainda no tin nada dep ta trahando dep ta pero esey ta e unico cos cu nos ta haña cu dep ta trahando riba dje. Pero in the meantime lunanan ta keda pasa nos no sa kiko ta bai pasa ku e huur, ku Welcome Plaza, ku e baño, ku tur e problematikanan ku nos tin. Nos kier gewoon un hende ku nos por sinta, papia kuné i yega na un solushon. E hende no tin ainda. E hende ei definitivamente te ainda nos no tin un respuesta. Ku nos a yega na un solushon. Ya, ya. Wèl, nos lo keda pendiente pa mira kon lihé esaki por sosodé. E ta sona mi diki ilógiko, pero mi ta kere bo dado momento si bo tin oido ta unda bo ta bai no. P'esei mes e ta bisa bo ta lógiko nos di laga nos wak si via boso nos por haña oido na un persona òf mas personanan ku lo por tuma un desishon òf bisa bo sa ban hasi Ban hasi Jaime Cruz, bo Nos a yega i sinta kuné, pero despues a yega un momento ku e no por tuma mas desishon, anto nan nos a wòrdu referí na minister di infrastruktura. I einan boso no por yega? Einan nos a yega ku nos a haña meneer Semeleer, anto te einan nos a yega. José Semeleer? Sí. José Semeleer ta. José Semeleer a yuda nos super bon. Sí, ta un bon hende, ex jefe di Staten. El a, el a yuda nos, el a komprondé nos. Nos tabata el a atendé nos den varios reunion kuné, nos a atendé el el a ègt purba di hasi su bèst. Nos a yega te na oke pronto nos ta bai haña kontratonan nobo, nos ta haña tur nos problemanan wòrdu resolví, ta ora ku gobièrnu a kai, anto e reinan nos a bolbe keda gewoon hangend. Mi amigo Jossy, bo tin ku top'é riba Harley, ta kore Harley to? No? Topa Josie Semeleer pa asina Josie yuda bo hendenan aki ta nos rubianonan ku mester un help nan ta pagando huur nan ta nan ta deal ku turista pero mester un oido di gobierno ba kuminsa bon ke men kabe kono pa hende por keda kla pa asina nan por tambe traha i tin pan riba mesa. Si i e tur dia nos ta wòrdu konfrontá ku e mesun kiosk holdersnan ku ta puntra, Ey, boso tende algu kiko ta bai pasa? Paso nos a wòrdu, nos a haña e un karta ku nos ta haña dispensatsie pa e dies lunanan ku dos dies luna so di pandemia, anto di binti di aña binti binti. Pero despues di esei dus e kruseronan ainda no ta ainda nos no ta opera 100%. Anto in the meantime nos a wòrdu primintí ku nan lo bai verlager e huur tambe, pero te ainda nada. Tin varios hende ku ora ku nan a bai paga huur na na financiën, na dip nan ta bisa no, nos no sa nada di e e dispensatie, boso mester paga binti binti normal. Mester wòrdu pagá. Kon? Dus nada no ta preto riba blanco tende esaki boso a haña, esaki falta, esaki tin habrí, ban regla, ban yega un solushon, esei no tin. Ocho kiosko bashí. Wel, señora Tin bisa así. otro kuater di artesanonan ku ya no a hou e fòl tambe nan a entregá kaba. Nan a nos ta purba bo sa, ma kosecha mes ku ta Esun di tur e artesanonan Rubiano cosecha sera. Tin tres otro artesano cu nan a gewoon give up. Mi sa si esaki ta yuda bo, pero e e e kiosk holdernan di Linear Park a bisa ku Yabana ta meun storia. Dus boso no tin monopolio riba riba abandono di dip. Esanan Linear Park tambe ta manda bisa kinan ku ocho aña bai no pa dies no tin kontakto, no tin mantenshon, bo yama nan ta kontestá, meun problema di hür. E mesun problema. Ke men nos amigo Jossy tabatin ku bula den Jossy ta famia di Minister President no. Jossy ta kasá ku ruman muhé di Kenneth Wever ku ta kasá di Evelyn Wever Croes. Ke men ta ku ta na Jossy men boso mester ta pasobra mas serka di Minister President no tin. I e ta hefe na dip ke men. No Jossy se meneer. No no pero E Minister President ta enkargá ku dip ke men. E ta Minister di Infrastruktura. I señor Jaime Croes tambe normal un hòmber serio dus nos ta kere ku Jaime Croes lo no laga e kiosk holdernan na kaya saka un man duna nan paso. Esaki no ta prome grito di e kioskeronan. No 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 no. Den pasado nan ta tin nan kiosk nan mes. Gobierno bisa nan, no, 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 e kos ta mahos, bindi un kos bunita. Anto esaki ta e trato. Anto miho bo laga nan den nan, den nan, den nan, den nan Koi traha di palo. Koi di palo traha i nan paso nan tabata drai. Gobierno forsa nan mi otro banda, forsa nan bin den un lugar profesional, bunita, nos ta bai hasi mane e señor ta bisa. Nan ta cobra nan mane un mall, pero trata nan mane misa kiko. Pasobra e mall ta, pasobra ora bo ta papia di un mall, bo tin un security guard, bo tin poko musica, bo tin un wc, un baño, Pero bo tin mainta bo caminda ta pa yega hende. haya bo ròl ai kibrá, nan a bai ku tur bo merkansia. Nan a bai ku bo merkansia, ke men esei, esei no por, ke men bo mira. No tin lugá ni pa benta sushi afó einan, imagina. Tampoko. Awel, señora. Pero p'esei pa medio di e di boso programa mi kier a hasi un petishon na un of mas persona ku ta skuchando ku lo por yega na e persona ku finally lo por yuda nos anto si nos por haña minister di infrastruktura ku hinka man den e asunto aki pa tuma un desishon ku nos lo por keda kla. Pasobra e ta hopi tristo ku nos ta pretende di ta un cinco star island anto nos no tin ni un toilet pa ofrece un turista ku ta kabi baha for di su crucero. Señor Maldonado, danki pa bo tempo, nos desea bo éxito. Masha danki na boso. Pasenshi, boso bo tin hopi aña caba di pasenshi. Pero tiki mami ta kere, pasobra mi ta spera awo si señor José Semeleer lo activa mesora, pasobra nos conoce 30 aña atras Staten, un homber integro y mi ta sigur cu si e cuminsa un cos, señor Semeleer lo cabe. En todo caso, señor Semeleer e kioskeronan a keda na mitad ora cu Minister President a benta gobierno abou, awo gobierno sinta bek, Ban kaba ke ko pa asina ku nan por haña nan baño, nan por haña nan muzik, seguridat i atenshon ku nan ta nesesa nan nan mester di dje i pa kumpli ku loke a primintí. Pasobra imagina bo, bo ta kobra kioskero aña binti binti kaminda ku no ta tin krusero na Aruba. I plus ku nos a haña dispensatie. No ta tin krusero so na nada, no tin turista. No tin turista. Aeropuerto ta será. Ta ken bo a kere ta bai kumpra ko den kiosk? Rubiano? Ke men. E ta fastioso un dado momento ora ku bo ta hasi promesanan i despues bo no por kumpli ku loke ku a akordá. Pero e tristo ta ku nos no tin ni un hende ku nos por bai serka dje. Bai serka Anto dje, si. esei ta esei ta esei ta e parti mas fastioso pasobra si bo bai dep Ta meskos ku bo no, bo no, bo no, nada no ta wòrdu hasí. Sera kabes, bai bara na porta ku kolishi danan. Bai ku boso kioskonan, habri Nos poko mes tent i bou. Nos mester bin kòver bosnan. Nos ta bin kòver bosnan. Tanten ku minister presidente no baha, boso no ta bai. Abo ta kohe e kiosko, habié patras, dilanti parkeerplaats di minister presidente. Manera nos bai live, nan ta haña un señal riba nan telefon, nan ta wak, nan ta sa ku mas ora ku bos telefon. Ora. Bo ta kòrda ken ta ke un reunion ku minister presidente? El a bai na e parking lot patras. Bo ta kòrda un meneer riba un rolstoel? El a kai sinti tras. Paso dilanti nan ta wòri kuné, el a bai patras El a wòrna bai sali. wòrna sali. E di nan, Boso dami ku outo. Anto el nan a atendé mesora i el a haña su atenshon. No, p'esei mes e ult e dos biahanan ku nos tabata ku prensa, dus ku bintikuater ora a bai ku nos a bai dilanti e kioskonan i e ot e siguiente biaha ku tabata dilanti di Kokolishi, nos a wòrdu atendí. Dus awor aki nan mi ta spera ku esaki ta e final ku nos lo por keda kla. Boso meresé. Masha masha danki. Si nan por decha di un baño anto nos ta den problema. Nos ta den un problema hopi serio einan. Si. Shownan, ta señora Lia Maldonado e ta papia den nomber di kioskeronan ku ta pasando hopi problema aya na entrada di waf Crucero. Ora nos papia di dep pa nos amigunan na Kòrsou, Boneiru ku Sint Maarten, dep ta Departamento di Infrastruktura i Planifikashon, ke men nan ta e enkargá ku tur edifisio di gobièrnu. Tempu yanda mi e Domeinbeheer. Aki nan la bira dep. I nan ta maneha edificionan y propiedadnan di gobierno. Y den e caso aki manera bo ta ripara e e tin un limitacion y tin esun cu ta huur kiosko dilanti waf tin problema pa yega na dep. Nos ta haña mesora yamada di esnan na Linear Park ta bisa aki banda den un barco ke men lucha pa nos tambe nos ta spera cu dep por tin un departamento special pa atende cu e hende pasobra bo ta cobra nan huur toch? Dus bo tin entrada ta cobra kiosko ta cobra huur. Duna e tegenprestatie bek. Pasobra si ta por nada, e ora e ta otro ko. Pero nan tin ku paga i nan no ta haña loke nan ta paga. Anto e ora e ta e ta e ta husto tampoko. Bo ta komprende? Ke mi a spera ku nan por yega na un akuerdo pronto. Tin un or mas 32, hermano.